Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, yog leej twg los pom wb daim video no ces thov pab tiv tam thiab nias taub teg na yom. Hnub no ces kuv tus txiv wb yuav mus hlawv teb na yom, ces wb tuaj txog ntawm no wb tuaj txiav ib co xyoob no, tab tom muab cov xyoob no phua coj mus hlawv teb. Thaum laus ces nws loj nws koj twb tsis kub sai twb tsis pawv sai mas koj tseem muab ua kom me ua cas ntxiv. Ces kuv tus txiv wb yuav mus hlawv teb na, ces kuv tus txiv wb tuaj txiav tau xyoob ces tab tom phua, cov xyoob tab tom muab txiav ua luaj yav los na yom. Ces mam li phua, phua li koj xwb tej laib puas, phua li koj xwb. Phua tas no ces tsum na, rau qhov tias wb nqa ib pob thwb suab tuaj ces pob thwb suab thwb pob daj daj tom no yom. Ces wb nqa ib pob thwb suab tuaj ces phua qhov xyoob ntxiv pob thwb suab ntawd ces wb yuav mus hlawv teb. Wb yuav tuaj mus hlawv teb pub pem Phu Loos na, hla nce toj no mus pem daim teb qos no mus hla koog hav zoov no mus pub pem na. Cas tsuas deb deb, nce toj tam sim no ces wb tuaj mus hlawv teb ces yog 12 moos na, 12 moos npais ntawd ces wb tias wb mus ces kom lawv hlawv li ntawm thaj tsam ntawm 1 moos thiab 2 moos ntawd no ces wb thiaj tuaj mus na. Ces tuaj phua xyoob ces yuav mus na. Ua li koj xyoob nws muaj, thwb suab nws muaj nws los. Tuaj mus hlawv tso, tuaj mus hlawv seb puas kub li cas na, rau qhov tias wb nyuam qhuav luaj los tau kaum tawm hnub no xwb ces cia mus hlawv seb kub li cas. Ib txhia lawv twb hlawv tas cog qos na, tab sis wb tsis tau hlawv ces wb tuaj mus hlawv seb li cas tso, ces yuav cog qos li cas mam cog. Nrog peb mus ua ke no, nrog peb mus saib ua ke yuav mus hlawv teb seb hlawv li cas na. Tuaj txog ntawm no ces tso qau hauj lab ntawm no txi txi ces tus txiv tseem nce pem de na, nws nce pem de los wb noj ces kuv tab tom noj noj tawm hauv no tab sis mas kuv tsom me ntsis nej sawv daws tau saib tso. Kuv tus txiv nce mus de qau saum no noj. Tshav kub kub ces wb tuaj txog pem no ces wb tuaj mus hlawv teb no, sis tuaj txog no ces nws ho pom tso qaub ntawm no txi txi ces wb tseem noj qaub. Daj rhuv na, kuv tus txiv tab tom noj puag saum no. Tso qaub no nws nce rau tsob ntoo ntawm no na ces nws yeej txi nplawg ntias li no. Tus txiv wb noj qaub tas ces wb mam li los mus hlawv teb na. Ub, koj muab txo rau kuv los. Tab tom tev txiv qaub noj, txiv qaub phab las. Tus thaub noj tag ces kuv tev kuv noj na. Daj. Daj mas. Noj puas txiv qab? Qaub qaub. No qab zib tiag li os. Ub, xav tias ntshe qab qaub na. Txiv phab las puag pem toj siab pem no. Qab tiag. Twb mus hlawv teb ces wb tuaj txog puag pem roob pem no, pem daim teb nyom ces pom cov txiv phab las qhov no tab tom dev noj. Qab zib na. Txiv qaub no ces pom lawv noj ces nqos qaub ncaug tiag. Noj koj twb los qab ncaug tiag. Puag tim tej no wb nyob puag saum roob no na. Tuaj txog puag tim Hmoob ib daim teb nyom no ces tau nce qhov no los puag pem na. Nce rau txoj kev no los puag pem ub pem ces mam mus txog wb qhov teb nplej, qhov tsev teb nplej teb qos na. Mus txog wb hlawv seb kub li cas na, ntuj los nag ces xyov puas kub li na. Lawv mus ua ke na, tab tom npaj mus na. Txiv qaub tas ces mus na. Pais, tej kuv mam los qab tuaj. Pais na, lawv mus ua ke cov phooj ywg na. Es caum thiab saib wb thiab seb wb mus hlawv teb zoo li cas na. Tuaj txog pem teb no na, tab tom ze tsau yuav pais hlawv teb na. Wb yuav hlawv zaj luag ntawm no, no mus rau puag nram qab teb puag nrad na ces mam hlawv los rau puag tim tej tid. Soj qab saib kuv tus txiv wb hlawv teb na. Los mus hlawv ua pem ntug pem mus thaub los txhob ntsws koj, ntsws ua pem los. Tus txiv hlawv pem no los na, hlawv pem ntug teb pem no, raws tej no lawm puag nrad. Ntsws kiag ncaj tawg koj, koj tsis muaj, tsis pliag hlawv tsis kub koj na. Ntsws ntawm koj. Hlawv los mus ntag na. Thaum pib hlawv ces ib yam li qhov nej pom ntawm no. Tus txiv ces ntsw pem no los mus na. Txhob ntsw puag tom koj pob. Ntsw kiag koj mas. Tus txiv lawv pem no los mus rau nram no ces lawv mus lawm puag nrad. Tsuas laj txias xwb. Ces tuaj ntxiag Meskas xeb xev es kab wb niam ces quaj zom zaws xwb. Thaub hlawv puag nram no, hlawv nram no los mus ces thiaj li tab ces ib hlawv sab puag tim roob tim los kom tsom tsom rau nej saib tim los rau qhov no ces ib los ze puag nrad, ces loj tiag tiag li. Ces loj heev li tam sim no. Ces wb qhov teb ces tag nrho qhov nej pom no. Ces wb hlawv los mus. Ces loj heev tiag tiag li os. Yog cov teb no ces wb loj hav txiv yees ces nws yeej kub tas zog na. Ces ua ciam zoj los mus ntag. Cas koj tsis muab tua mus hlawv puag tom kev tod na? Kuv tus thaub tseem los txog ntawm no ces kuv tseem tua mus ces cas nws tsis muab tua. Tsis txhob tseg koj os, cia loj nrad los. Tsis loj heev tam sim no. Nram lub poob xwb. Koj puas mus ntsib tom kev tod? Nqa tes tsau ntawd. Kuv ntuag tes tsau ntawd puas li tas. Ces wb ntsib qhov no ces wb tseem khiav ceev mus qhov no puag tod mas ntsib puag tod. Tus thaub mas khiav ceev tshaj plaws. Ces khiav ceev los mus lawm saib. Tes tsau ces kuv nqa ces puas li tag li. Thaub qais no, sib qab saib wb tseem mus hlawv puag tom ntug kev ntawd. Wb hlawv puag nram no ces wb khiav puag pem los txog ntawm no. Sab tiag tiag, tam sim no lawv tau wb tuaj txog ntawm no ces kuv tus txiv, wb tseem yuav ze kiag ntawm no, yuav ze rau txoj kev no los mus no. Ces loj tiag tiag. Paub tias kuv khiav no los kuv khiav khiav tsis taus li, ntshai tsam ib ntsis wb hlawv nram qab teb nram lawv khiav los pem qaum teb ces ntshai tsam ib ntsis kuv tawm muab yus kub hnyiab ces ntshai ces tus txiv cem kuv, kuv nqa pob tsaus kuv muab thuav tag ces kuv tus txiv thiaj li los nqa, kuv tus txiv thiaj los nqa pob tsaus thiab nqa kuv tus txiv tes tsau ces thiaj los hlawv lawm. Ces loj heev na, tam sim no ces los txog ntawm qaum teb no na, twb tshwm nplaim taws ntawm no lawm. Wb khiav khiav los pem no ces nws twb ciaj loj los txog ntawm saum roob no. Thab hlawv, hlawv kom sib ntshav, tam sim no twb los txog ntawd na, koj tsis hlawv sib ntshav koj cas hlawv mus tau puag nrad na. Los txog kiag ntawm no tam sim no ces pom loj tiag tiag li. Tim kub los txog ntawm no, kuv tseem nthe kuv tus thaub tias kom hlawv tsuag tsuag no. Ntawm koj tsis tham hlawv tej zaum nws kub sab nraud los tshab, peb hlawv puag nrad tuaj xwb. Rau qhov tias nws los ze dhau. Wb hlawv mus rau kab me me aiv puag nram no na, wb hlawv kab me aiv puag nram no ces wb hlawv rau kev los mus, wb hlawv sab nraud los mus ces yeej kub loj heev na. Tam sim no kuv tus txiv tab tom ze zog qhov no. Ua ciaj loj tiag tiag, me kab me ntsaum ces me kooj ces sib tw ya khiav xwb rau qhov tias hlawv teb loj heev lawm. Ciaj loj heev na tam sim no, kab dub nciab xwb. Tsuag tsuag kuv tus txiv hlawv ua ntej, khiav tsam ib ntsis ib pliag yus khiav tsis dim. Wb hlawv ib ceg, wb lawv ib ceg puag nram kev nram no tuaj ces wb hlawv ncig puag sab nraud los ces wb hlawv rau kev no mus na. Tus txiv tab tom ze los mus na. Ciaj loj heev li tam sim no. Tus txiv wb ces wb ze pem kev pem los ces ciaj loj loj na. Ces wb hlawv tag wb saib puas kub na. Tus thaub ces nws tseem hlawv tas zog. Wb hlawv nws tias kom hlawv, cov no hlawv kom tuab nto nws thiaj li kub no ces kuv tus thaub hlawv tuab nto mus. Tuab nto los mus seb ib pliag seb hlawv tag seb mam coj peb sawv daws los mus saib seb puas kub na. Nws uas hlawv los txog qhov no ces nws yeej coj loj loj kawg na. Tus thaub ces nws los hlawv ces nws tes thwb suab tag ces nws muab kuv tes zaj tsau coj los hlawv na ces tshuav ib qho me me no tod ces tus thaub hlawv zaj qab me aiv no ntawd ces twb hlawv tag na. Tiag tiag, tej no quav ze nws tes no na. Ces nws los mus hlawv rau zaj qab me me aiv tom no. Tab tom hlawv zaj me no tod ces wb hlawv tag na. Kuj loj heev na, dub nciab xwb na. Ze lub no ces nws ze rau hauv qab teb me me no tag ces tej zaum wb hlawv tag tam sim ntuj. Ciaj loj loj ces wb hlawv tag ces ntshe nws twb kub tag thiab tam sim mas. Thaij pub pem do ces wb yeej hlawv raws txoj kev no pub pem do na, rau qhov tias wb tus ciam yeej txij ntua ntawm sab ntug kev ntawm no ces wb yeej hlawv kiag raws ntug kev no los mus thiab wb hlawv zaj qab teb pub nram uas thaij rau nej saib nram los mus thiab na. Tam sim no ces nws ciaj loj heev na, ntaiv tiag tiag li. Tsis tau luag nyob ze, nyob ib yam qhov ntawm no los twb ntaiv tshaj plaws li, ntshe tau txav nram ntej tso na. Ciaj loj heev heev na, tam sim no ces txij ib nta ntoo li cov nplais taws no. Tsis tau nws kub li cas. Ciaj loj tas zog na. Nyob puag nram lawv qhov qab teb na no ces tsom los mus xwb. Rau qhov pob tom no ces nws twb kub tag lawm, ces tshuav ib koog me me daj daj ntawm no na. Ces tom tsis kub, tsis tuaj mus kom thiaj li. Ub, ntshe tej hab kub kawg yom. Ces hlawv kom tag zoo cas. Yog lam ib hlis ntau no mas kub tej ceg khaub du lug thiab ces mas yog txhob los nag, yog txhob los tau peb hnub no kub heev. Twb tau kaum tawm hnub no. Ib pliag ces peb mam li los mus saib seb hlawv kom tas no nws kub kom tuag tag seb peb mam los mus saib seb zoo cas na. Tab tom los mus xauj teb na, seb kub li cas na. Muab hlawv hlawv los dig no rau ntoo tsis tau qhuav zoo ces zoo nkaus tsis tshua kub zoo na. Peb los mus xauj cov hav txiv yeem puag tod seb zoo cas na. Tej no ces muaj muaj hmab thiab, ntuj los los nag ces nyuam qhuav tshav tau ob hnub no xwb no ces tag kis yuav rov qab los nag ces tuaj muab hlawv kom nws kub li cas los lam cog rau na, thiab qos xwb ces cov kom nws cia kis zoo cog qos xwb ces cog rau na. Tej qhov twg yog tias uas tsis zoo cog no ces muab khaws pov tseg xwb. Ntawd mus saib seb kub li cas na. Poj niam tab tom ua ntej pem no na. Tej no ces kuj lam cog li no na. Yog tias teb nplej no mas yuav tau them kom dua dua, tab sis teb qos xwb ces nws kub rau dig kom zoo cog xwb ces cog rau xwb na. Peb mus saib qhov hav txiv yeem puag tod seb nws ho kub li cas na. Pem no ces los rau pem roob pem no na. Peb mus saib pem no saib kub li cas. Kub li no xwb na, nyuam qhuav loj tau 10 tawm hnub 20 hnub no xwb ces kub li no twb yog kub kawg na. Lam cog li no, rau qhov hais tias yus tuaj xauj los tej av ua xwb ces kav liam na. Pem luag pem no kub twb tsis tau nto na, pem no ces muaj muaj hav zoov nti nti ces nws me ntsis noo na, ces kub twb tsis tau nto na. Kub rau dig thiab ces nyaj tsis tau them lauj. Ntshai tsam tsis kub li no es tau them xwb na. Ces koj no noo yog tau tsis tau kub. Kuv saib sab puag tod saib puas kub lawm. Tim no mas kub lawm, yeej kub chaw nplooj tas. Tsob ntoo loj ces peb tsis ntov na. Loj loj tas los ces muaj ib tsob ntoo nyob qhov no ces kav liam. Laj ntov ces kav liam no ces los tau muab nws ntshawb no ces nyaj lub caij cog qos ces nyaj nws kuj tuag thiab ces nyaj tsis ntxoov qos na. Lub ntsis qhib tim no. Tsis qhov me me pem no ces ntshe tau them lawm qhov pem no, rau qhov tias ntxoov ntxoov na, ntxoov ntxoov ces noo noo ces nws tsis tshua kub zoo. Txoj kev no ces yog txoj kev tuaj mus thauj qos na. Xyoo no ces muaj ib co neeg ua teb qos puag pem thiab, ces wb qhov teb ces nyob kiag ntawm ntug kev no xwb na. Tsheb tuaj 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 ces qaj qees liab ploog xwb na. Xyoo no ces tim wb tuaj ua teb puag pem roob no yus tsis muaj tsheb ces nyuaj kawg li na, xyov tseem ua cas na. Lwm xyoo ntshe ntiav luag tej thauj ntshe los yuav puas tau nyiaj na. Wb los txog puag tom ntug teb tom no ces wb los khaws khaws tej no rov qab zes los dig dua ces nws tsis kub na. Kub me ntsis no xwb ces lwm hnub tuaj cog qos ces qhov twg tsis zoo ces mam li kho them me ntsis thiab hlawv me ntsis xwb na. Ces wb yuav mus tsev na, tam sim no twb yog thaj tsam 3 moos na, ces wb yuav mus tsev lawm. Hnub twg wb tuaj cog qos ces mam tsom rau peb sawv daws tau saib na. Yog leej twg pom wb no ces thov pab nias nej lub taub teg pub rau wb thiab pab caum caum thiab saib wb thiab na, es kom wb ho muaj siab los thaij video tso rau hauv wb tshooj YouTube no seb ho puas yuav tau raws li lub siab xav na. Li no xwb na, peb mam sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm tshiab tom ntej no na. Twb hlawv tas na, twb kub tag yam li qhov nej pom ntawm no na. Nws kuj yog kub du kawg thiab rau qhov tias yus cog qos xwb ces kub li no xwb los kav liam. Kub no ces kav liam muab hlawv tag no ces maj maj nqa noob dig noob taub los, me noob zaub los tuaj tseb rau na, niam hnub twb tau noj. Wb luaj qhov teb ces yam li qhov nej pom tim no na, wb luaj lub me nyuam roob tim no, lub me nyuam ncov roob tim no mus rau puag nram kev qhov pas tab tej thaij wb hlawv hlawv ntawd na. Ces los rau lub roob tim no thiab na, los rau lub roob no puag pem no. Wb qhov teb ces npaum yam li qhov nej pom ntawm no, lub roob pem no los rau ntawm no na, yam li tias kuv nyob kiag ntawm plawv teb thaij ces nws tseem tsuas li puag tom no rau puag nram no na. Yam li kuv nyob ntawm plawv teb no thaij xwb ces twb no, ces rau puag nram no tib si na. Qhov teb ces npaum yam li qhov nej pom ntawm no, no rau puag nram no xwb na. No ces rau qhov rau sab tim no ces yog qhov uas kuv tsom